Esente zaitu yaagira ngu nabwe taziine kandi esente zaitu nizooreka ngu ebintu akabigura abiine omu Koranorya. Ainemu ebizimbe omu Koranorya ebi arikworeka ngu akaguramu esente zaitu. Nawe naagira ngu aine ebintu bye ebirikumweyemerera. So nitwenda obwenkanya atusasure esente zaitu ahabw'okuba ebintu akozire ki? Abiine. Omushaija akatureebesa enaku bwanyima y'okureeta esente zaitu akazibara gye zoona zihikire yaaheza yairuka nazo. Mazima twine obusaasi kandi tugiire bihabe twarenga arikukora aha fayiro yaitu ari nk'akutubuzabuza. Omuntu nookwata ota fayiro y'omuntu okagitwara otamugambiire? Buri muntu aine emitendera ye y'okutungiramu esente. Haine abainemu miriyoni, haine abainemu miriyoni ibiri, haine abainemu itaano. Nikwo buri muntu okugura okwe kukwata esente ze. Oku wabaire nobiika, omuntu oku yabaire nabiika akaba babaire nibabiika omutwaro, nibabiika emitwaro etaano, emitwaro ikumi. Twena nitwenda miriyoni ashatu n'emitwaro eshatu n'enkumi ishatu. Kwonka ningira ngu ekintu eki ekyareeta ekyo Seth atabyetegyereize because Seth ou twine aha n'omukazi murungi is a n'omuntu orikufayo munonga so niinyenda kubaha ngu twakimanya Twaza twaza kukwatagana na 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 State Anthony hamwe na pooriisi tugambe n'abaramuzi kugira ngu omuntu ogu batamurekura ahe esente zaanyu. Kandi ekindi ekindi kyakabiri niinyenda kubasiima ahabw'okugira omutima gw'okusevinga ahabw'okuba ogu nigwo murango gwa purezidenti gw'okugira ngu mwegye kusevinga mukore mube abagaiga mugire entaasya murye omu bworo. Kwonka hati ekizibu eki mwagizire mukagira omuzigu omwe yaabateera ahansi.